da lu che vegnemo fora mal anca noaltri, se no. Ciao. Ciao. Adesso andiamo via. Domani siamo con la pace. Cosa? Cosa? Cosa che hai detto? Dai, dai. Stronza. Stronza, stronza. Sì, andiamo. Dai, andiamo. Perché, vabbè? Stasera quando le compro le darò anche a te, Caterina. Che caramelle! Non ci sono. Cosa? Mi darai una La va a finire, la va a finire a farina. Fare una spolveratina. Le caramelle, le caramelle. Vai, subito che fai, vedi?